さいましてありがとうございました。We are stopping at Takamatsu Terminal. The doors on the right side will open. Thank you. お疲れ様でした。終点の高松です。車内に上振れ物、落とし物、そうでいいの？そうなの。はい。
ります。200年ほど前、お殿様の皆さんもご覧になった景色かなというのを少し想像しながら、ご覧になっていただいたらいかがかなというふうに思っております。そんなもんや。
Thank you very much for riding the Shodeshima ferry today. Thank you.